Kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Pea tā ke fai atu haʻaku kiʻi poupou ki he kanititeiti fika ʻuluaki ʻo Tongatapu 6, ko Poasi Mataele Tei. Ko au Siosaia Tavatupou mei Houma, ʻoku fai ʻa e fakahohaʻa ni. ʻOku ou tui taʻeveiveiua ko e fakapotopoto taha ʻo ʻetau fili ki he teu ʻo e Fale Alea, ki he Tongatapu 6, ko Poasi Tei. ʻOku mahino ia ʻi he meʻa ʻe ua ʻoku fai ʻaki ʻa ʻetau fili. ʻUluaki, ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai. Hono ua, ko e meʻa ʻoku tau fanongo ki ai. Pea ʻoku ʻoatu e fakatātā ko eni, kapau te tau ō ʻo kumi ha meʻa ke fai ʻaki haʻatau fakaafe, ke fai ʻaki haʻatau ngaahi taumafa, te tau ō leva ʻo kumi ha ʻufi ʻoku sai ke fai ʻaki ʻetau fatongia. Ko e mahuʻinga ia ʻetau sio, ʻetau ʻilo ʻoku lahi e faʻahinga kehekehe ʻo e ʻufi. Pea heʻikai ke tau sio ki ha foʻi lose ʻoku fakaʻofoʻofa ke fai ʻaki ʻa ʻetau fakaafe pe ko ʻetau ngaahi taumafa. Te tau ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻufi ia ʻoku sai ange he lose, ko e kaumeile pe ko e kahokaho. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai ʻa ʻetau sio ke mahino ʻa e meʻa te tau fai ʻaki ʻetau fili. Pea tatau pē ʻetau sio mo ʻetau fanongo. Te u toe ʻoatu e fakatātā ki he fanongo. Kuo tau koloaʻia he ngaahi ʻū meʻa ʻoku tau fanongo ai, ko e ngaahi ngāue ia ʻa e ʻuluaki fā naʻe fai maʻa Tonga ni. ʻO lava ai ʻo maʻu ʻetau tauʻatāina, lava ai ke maʻu ʻetau melino. Mo e ʻikai ke tau kau ki ha fonua ʻoku maluʻi mei ha toe puleʻanga kehe ke tau kolonia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo mei ai. Pea ʻi heʻetau ngāueʻaki ʻa e fanongo mo e sio, ʻosi mahino lelei ai kia kitautolu Tongatapu 6 ʻa e tokotaha ko ē ʻi he toko ua ko eni ke tau fili ki ai. Mahino lelei ʻaupito heʻetau sio e ngaahi meʻa kuo lava ʻo fai maʻatautolu. Ko hai te ne toe hanga ʻo fehuʻia ʻa e ngaahi ʻū meʻa kehekehe kuo fai ki heʻetau ngaahi fāmili, ʻi he tokangaʻi e ako ʻetau fānau, ngaahi meʻa kuo fai maʻa e kau vaivai, ngaahi meʻa kuo fai maʻa e kakai ʻi he ngaahi hotau ngaahi vai ke tau maʻu moʻui mei ai, pea mo e ngaahi ngāue kehekehe kuo fai ʻi he fakafofonga ni maʻatautolu. Pea ko e moʻoni moʻoni, ko tautolu kotoa pē he vahefonua, he vahenga, ʻoku tau lava ʻo sio, pea ʻoku totonu leva ke fai ʻetau, ha meʻa ʻoku tau ʻilo ki ai, pea fai e tuʻunga ʻetau fili, ʻo tatau pē mo ʻetau fanongo ki he ngaahi ʻū meʻa ʻoku fai he puleʻanga, ʻa e ngāue kuo fai he tokotaha ko eni, mei he fakapotopoto hoʻomou fili naʻe fai. Naʻe ʻikai ke ʻalu pē ʻo mou tangata fili ʻo hoko ko e mēmipa ʻo e Fale Alea, ka naʻe toe ʻiloʻi hono ngaahi mafai mo hono poto mo ʻene taukei, pea ʻave ia ʻo kau ki he Kapineti, pea hanga ʻe he Kapineti ʻo tukuange ki ai e ngaahi fatongia mahuʻinga mo mamafa, hangē ko e tokangaʻi ʻo ʻetau ngaahi feliuliuaki ʻa e ʻea, hangē ko ʻetau felāveʻi pea mo e ngaahi fonua tuʻapuleʻanga. Ko e potifoliō ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ko e ha taha falalaʻanga mo ha taha lelei ke ʻave ki ai. Pea ko hoʻomou fakafofonga naʻe ʻave, ko e tangata ia tau fanongo ki heʻene ngaahi ngāue kotoa pē kuo fai, hangē ko e fakatātā ko eni, ko e kamata pē ke maʻali ʻa e Kōviti-19 ʻi māmani mei Siaina, ka ne feinga leva ke holatakiʻi mai e kiʻi fānau Tonga naʻe ako ʻi Siaina. Neongo naʻe faingataʻa e ngaahi halanga vaka ke holatakiʻi mai kinautolu, Ka koeʻuhi ko eni he potungāue ko ia, naʻe tuku ʻe Ngata ke feinga e lelei taha ke tō mai ʻetau fānau ko ia. Pea ʻoku kei fai pē ʻoku tau, pea hangē ʻetau fanongo, hangē ko ʻeku lave, ko e meʻa lalahi ia ʻe ua ke tuʻunga ai ʻa ʻetau fili. Ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai, hono lelei, ke tau fili ai, ke tau fanongo ki hono lelei, ke tau fili ai. Ko e monūʻia lahi Tongatapu 6, kuo ʻosi ʻomai mei he taloni ʻa e lula fua. Ko e foʻi lula ko ia ko e fakapotopoto. Kuo mou toutou fanongo ki ai, tā tuʻo lahi, ke tau fakapotopoto heʻetau fili. Pea ko e fakapotopoto ko ia ko e meʻa lahi naʻe aʻusia ʻe ʻEne ʻAfio, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻiate ia e fiemaʻu e fakapotopoto, ka ko e meʻa ia naʻe ngāueʻaki ʻe Sihova, ʻa e taki ko ē ki ʻIsileli, hili ko ē ʻa e tō ʻa Mōsese, naʻe manavahē ʻa Siosiua ke hoko atu e fatongia taki ʻo e kakai. Ka naʻe fakahā ange ki ai ʻe he ʻOtua, ʻe Sihova, ʻe hangē pē ko ʻeku ʻia Mōsese, ʻe pehē pē ʻeku ʻiate koe. Kae kehe pē ke ke loto toʻa, pea ke tuʻu kalikali, pea ke tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻe Mōsese, pea ke fai fakapotopoto ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e meʻa mahuʻinga e foʻi lea fakapotopoto. Pea ʻikai ke ngata ai ka ʻi he Fuakava Foʻou, ko e taha pē ia e fakahinohino e ngaahi talanoa fakatātā ʻa Sīsū. ʻA e ʻikai ke totonu ke tau fai e langa e fale ʻi he ʻoneʻone. Ka e tangata ʻoku fakapotopoto, te ne langa hono fale ʻi he funga maka. Ko e foʻi lea mahuʻinga ʻaupito naʻe ngāueʻaki ʻe ʻEne ʻAfio ʻi he faleʻi ʻo kitautolu ke tau fili fakapotopoto. Ka ko e fakapotopoto taha eni Tongatapu 6, kuo tau ʻosi sio mata ki he ngaahi ʻū lelei kuo lava maʻa hono fai maʻatautolu. Pea tau fanongo he ngaahi ngāue naʻa kuo ne fai maʻa e puleʻanga. He ʻikai ngalo ʻiate au ʻa e taimi naʻe fai ai e fakataha ʻa e Palēmia mo e kau faiongoongo. Pea naʻe mahino ai hono kamata ke fakaangaʻi ʻa e Potungāue Moʻui ʻe he niʻihi he mītia fakasōsiale, ʻo pehē kuo fehālaaki ʻenau fai tuʻutuʻuni he taimi naʻe maʻali ai ʻa e Kōviti-19 ʻi Tonga ni. Pea ko e moʻoni ʻa hono tuku hifo ʻo e Minisitā Moʻui kae ʻumaʻā e Talēkita. Pea ko e hangē kuo ʻikai ʻaonga siʻenau tōtōivi ʻi he, ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au e hū hake leva ʻa hoʻomou fakafofonga ʻa Poasi Tei, ʻo fakamahinoʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ngāue tōtōivi kuo fai ʻe he Potungāue Moʻui. Koeʻuhi kuo kamata hē ʻa e kakai he ngāue ʻa e mītia ke tuku hifo e Potungāue Moʻui. Ko e meʻa lahi ia kuo ʻaonga ai he anga ʻetau fanongo mo e meʻa ʻoku tau sio ki he ngaahi ngāue kuo fai ʻe hoʻomou fakafofonga ʻe Poasi Tei. Ko ia Tongatapu 6, ʻoku ou kole atu, hili atu hoʻo meʻa, hoʻo lula fua, pe ko hai ʻoku fakapotopoto. Hili atu ʻoku faingofua kitautolu, tau toko ua pē ke fai ʻa e tafu, hili ki ai ʻetau fua. Ko hai ʻoku fakapotopoto ʻia naua, fili ia ke ʻalu ko hotau fakafofonga. ʻOku ʻikai ko e ʻangata pē hono ʻaonga maʻa Tongatapu 6, ka ʻaonga maʻa ʻEne ʻAfio, ʻaonga maʻa Tonga ni hono kātoa. Ko ia e fiefia ʻemau faingamālie ko eni, Tongatapu 6, ke u fai atu ʻa e fakamatala ko eni, ʻa e mahuʻinga ʻo e ongo foʻi meʻa lalahi ko ia ke tau fai ʻaki ʻa e fili, ko e meʻa kuo tau sio ai, ko e meʻa kuo tau fanongo ki ai, maʻu ai e ʻilo e lelei taha ke fai ai ʻetau fili. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kātoa, ka ʻofa atu kiate koe ʻe Poasi Tei, pea ʻoku ou talamonū atu ki he teu ʻo e fili ko eni ʻoku hanga mai ke ke toe maʻu pē ʻa e falala ʻa e kakai ʻo e Tongatapu 6, ke ke hū ki Fale Alea, hoko atu hoʻo ngāue lelei ai, pea fai ʻemau mamata mo ʻemau fanongo atu ki he ngaahi ngāue lelei ʻoku ke fai. Mālō ʻaupito, ʻaupito, ʻofa atu.